Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi sadat bil bidayati wan nihayat khalifatillah bi khazainil ardi was samawat wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal qadat salatan tabtahu lana biha abwabal khairati was sa'adat sidarid dunya wa fidaril ma'ad wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina wa fi awladina وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الباب السادس ببيان عقوبة أكل الربا. Halaman 8. Bermula bab yang ke-6 pada menyatakan orang yang memakan riba. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba al-ayah. Telah berfirman oleh Allah Ta'ala, hai segala mereka itu yang percaya akan Allah Ta'ala, jangan sekali-kali kamu memakan akan riba, termasuk memakai atau menggenai lah. Jadi memakan, meminum, memakai, menggenai. Dan telah bersabda Nabi SAW pada malam Mi'raj, aku mendengar suara di atas seperti guruh bunyinya, kayak guruh bunyinya. Tiba-tiba menilik aku kepadanya, maka aku lihat ada beberapa orang laki-laki yang perutnya besar seperti rumah, dan di dalamnya, dalam perut itu, ular dan kala. Maka aku tanya kepada Jibril, siapa itu ya Jibril? Maka sembah Jibril, mereka itulah orang yang memakan riba. Dan telah bersabda Nabi SAW, barang siapa memakan 1 dirham daripada riba, maka serasa berzina dengan ibunya di dalam Masjidil Haram. Itu bilainya 1 dirham. 1 dirham 250.000, hampir 300.000 lah. Anggaplah 300.000. Amunnya 1 juta duit riba, 3 kali berzina long kuitan di Masjidil Haram. Amunnya 2 juta berapa kali? Nah, hitung aja terus pintar. Dan telah bersabda Nabi SAW, telah dilaknat atas orang yang memakan riba, dan yang diberi makannya pun demikian juga. Nah, jadi cakai berkuitan tuh usaha riba, maka anaknya kada beusahanya memakan ham di rumah anak bini, tak umpat juga. Dan yang menyurat dia pun demikian lagi. Maksud menyurat ini yang menulisnya kita, yang mengumpat mencatatkan. Disiksa, dan orang yang meninggalkan zakat demikian juga. Dan telah bersabda Nabi SAW, lagi akan dizahirkan pada akhir zaman 4 perkara. Maksud dizahirkan itu akan nampak timbul di tengah-tengah masyarakat itu ada 4 perkara. Nampak benar. Kenapa nampak? Karena yang menggawin ini kadada rasa sopan, kada bersembunyi lagi aja kita. Bahkan model kaya diulah seperti adat istiadat, maka disebut zahir atau nampak. Pertama, orang yang mengambil riba. Nah, jadi riba ini sekarang dijadikan usaha. Kada sopan, bahkan diulah model kaya gawian. Dan kedua, orang yang berzina. Nah, di akhir zaman orang berzina itu kada sopan juga. Bahkan ada perlombaan bebanyakan. Nah, bebanyakan bertamu kawan nyawa berapa udah aja. Mantap. Aku hanya 100, aku 101 aja. Nah,
Bememenangan di kita. Dan ketiga, orang yang membenarkan perkataan dusta, saksi palsu aja kita. Bersaksi di pengadilan, kisah membenarkan ini, membenarkan itu, padahal kada bujur. Nah, ini pun sudah banyak berhembur di akhir zaman. Dan keempat, orang yang menambah atau mengurangi sukatan. Sukatan itu timbangan atau takarannya kita. Berdagang, anak lakas banyak hujungannya, dikurangi ay. Harga sama, barang berkurang, banyak hujungan dan timbangan. Maka apabila zahirlah yang demikian itu, maksud zahir ini nampak benar sudah. Nah, keempatnya ini kalau kita perhatikan sudah kelihatan. Yang di akhir yang sekarang ini, nah, keempat macamnya ini. Mudah-mudahan kita kada termasuk di situ lah. Nah, dan mudah-mudahan kita doakan juga seluruh kaum muslimin muslimat, khusus Kota Palangkaraya dan seduniaan ya, kalau dunia akhirat. Nah, kada menggawi nang kayak itu tuh. Apabila sudah nampak yang demikian itu, maka, nah itu makan itu, maka diturunkan oleh Allah Ta'ala bala atas mereka itu, yaitu berupa cuaca yang amat panas. Jadi kita ini bila nyari panas benar, padahal negeri kita negeri yang kada lain negeri yang panas. Banyak negeri yang bukan negeri yang panas. Tapi bila wayah tengah hari panas ini tuh model kayak meigut-igut menyangat-nyangat tuh. Nah, itu para tanda bahwa bagian dari murkanya Allah terhadap suatu daerah nih tuh. Bahkan dalam sebagian kitab nih tuh napasnya neraka. Jadi neraka tuh melihat orang-orang yang menggawi yang 4 macam ini, model kayak hendak keluar tuh namanya sah. Cuma belum saatnya lagi. Lalu si neraka ini berhindak hindaknya inilah yang mengeluar ke alam dunia ini sehingga panasnya luar biasa. Wa qala Allah Ta'ala yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Dan telah berfirman oleh Allah Ta'ala pada hari itu Jasidin, maka berdiri segala manusia bagi Tuhan seru sekalian alam. Artinya seluruh manusia menyambut akan Tuhan seru sekalian alam, melainkan orang yang makan riba, bahwasanya mereka itu berdiri ia dan duduk ia seperti kelakuan orang yang gila. Jadi waktu Allah Ta'ala bertajalli di akhirat kaina dengan tajalli al-qahar, dengan tajalli al-muntaqim, dengan tajalli al-adlu. Jadi waktu itu Allah tuh berfirman, ya Allah Ta'ala, wayah ini nah siapa yang jadi raja waktu yang di padang mahsyar nih, siapa yang jadi raja, mana raja-raja dunia, berdiri pang berataan. Nah, waktu Allah yang berfirman nang kaya itu, tajalli qaharnya, tajalli keadilannya, maka seluruh raja-raja dunia itu kada baurat berataan lamah ke kita. Nah, cuma di antara yang lamah-lamah nih tuh berataannya lamah. Allah Ta'ala bertajalli dengan sifat keadilannya tadi. Arti sifat keadilannya tadi, Allah itu karena menghukum manusia itu sesuai dengan tingkat derajat kemaksiatannya. Jadi yang minum minuman keras misalnya, atau yang menggawi riba sekali dengan yang menggawi riba 10 kali, ada sama tabarat yang 10 kali. Nah, itu maksud keadilannya tadi. Kada disamakan tuh nih yang 10 kali menggawi riba, ini yang sekali lalu digabung jadi ulah sama kada. Nah, beda lawan mun kebaikan. Mun kebaikan tuh bisa digabung. Kayak ini berjamaah nalah. Kan hati belain-lain nih. Ada yang ikhlasnya sempurna, ada ikhlasnya separuh, ada ikhlasnya bibia becungol. Ada yang khusyuknya sempurna, ada khusyuknya separuh, ada kada sama. Cuma karenanya berjamaah disamakan Tuhan dapat seperti ikhlas yang sempurna seberataan. Nah, itu kalau kebaikan. Nah, kalau kejahatan kada. Nah, lalu orang yang
mamakan riba waktu di dunia nini aja kada karuan rasa nang kaya orang gila dah nu berdiri dah nu berduduk model kaya ujar orang bahasa orang Banjarnya kaya hungang tuh nah topin hungang lah hanyar juga kata-kata tuh anunya menyambet lawas bener sudah nah ini hungang tuh hanyar aja tersambat ada 10 tahun lebih hanya kada tersambat dulu hungangnya kita ya kalau dan telah bersabda Nabi SAW barang siapa memakan riba maka dipenuhkan oleh Allah Ta'ala akan hatinya dengan api neraka. Nah jadi hatinya itu dengan panas api neraka itu bukan hanya di akhirat, di dunia sudah karasaan. Bila inya memakan riba hatinya tuh panas pamusangannya kita. Nah pamusangan, panas, penyinggungan kada tapi katuju beribadah imbah nintu pulang bila beribadah juga kada mau ikhlas itu panasnya hati aja kita. Tapi kalau di akhirat tadi dengan api neraka diisi Tuhan hatinya tadi. Dan senantiasalah yang mempunyai riba itu artinya yang mengerjakan riba itu yaitu di dalam murka Allah Ta'ala selama ada padanya satu kirat itu satu hiris cak ibarat roti itu dihiris-hiris sahiris roti agar-agar dihiris-hiris sahiris agar-agar ada di awak kita di parut kita baik yang dipakai yang dimakan maupun yang diminum atau yang diganai yang termasuk nilainya tadi riba maka senantiasa orang itu di dalam murkanya Allah. Maka kita ini mengharap rahmatnya Allah ya kalau ada ini murkanya Allah. Jadi orang ini seandainya bertaubat juga tapi kada berampih dari riba tadi taubatnya tadi kada diterima malah beganjang malaikat memukuli kena istighfar astagfirullah tapi kada mau berampih lawan gawian riba tadi. Nah itu dianggap malaikat model kayak mahulut-hulut. Jadi yang narang taubat tuh stop dulu dari gawian riba lalu menyesali lawan gawian riba tadi imbah menyesali berniat kada mau ulangi. Nah karena riba ini kada ada urusannya lawan makhluk Allah Ta'ala lawan Allah aja urusannya. Jadi 3 macam aja taubatnya. Ampih dulu lawan gawian riba imbah itu menyesal karena sudah 5 tahun menggawi riba. Nah imbah itu hanya berniat kada hakun lagi tercabur dalam dunia riba. Nah nangka itu bila sudah nangka itu hanya istighfarnya tadi diterima Tuhan. Astagfirullah diterima Tuhan nangka itu. Amun masih ada walaupun sahiris satu kirat, nah Allah tetap murka. Dan telah bersabda Nabi SAW, bermula berjual emas dengan emas dan perak dengan perak itu sama timbangan. Karena bahwasanya riba itu menghilangkan kebajikan. Nah, jadi orang berjual emas. Nah ini penting bener tahu juga lah. Kena detailnya tuh kena di malam Selasa tuh ada detail anunya terperinci benar tuh nah. Jadi berjual emas ini kada boleh dihutangi atau kita menukar emas kada boleh berhutang. Jadi wajib itu kuntan. Kuntannya 2 macam, kuntan ba'akad, kuntan bayar. Ini bisa juga kuntan ba'akad. Saya beli ya saya jual ya. Tapi bayarnya belum. Nah, kada boleh jadi itu. Atau bayar berdahulu ba'akad kada juga, kada boleh juga. Jadi emas itu wajib kuntan ya dan biadin istilah fikihnya itu. Nah, kenapa bilainya kada kuntan? Ya kan emas ini naik berturun harganya. Lalu di situ ada terpengaruh ribanya tadi nah. Misalnya kayak ini menghutangkan duit aja yang dihutangkan, jangan menghutangkan emas. Tahun ini ulun menghutangkan emas kapian 10 gram. Jadi ujar ulun dah kaina apabila kau bayar. Nyawa bayar lawan emas juga. Tapi kau bayar ulun 5 tahun kemudian. 5 tahun kemudian lawan emas juga 10 gram. Duitnya banyak. Karena harga emas bernaik. Paham lah pian nek? Nah, itulah ribanya. Jadi mun hendak berhutang tuh berhutang duit, jangan berhutang emas. Haram hukumnya berhutang emas karena riba.
Nah, ini kada sedikit orang yang ada paham ini pian. Kada paham. Nah, aku mau tangi emas nah aja. 1 kilo, oh banyak bener tuh. Bayar 1 kilo jualah ya. Awas ya kada bayar 1 kilo. Nah, bayarnya 1 kilo apabila 10 tahun kemudian. Asalnya harganya 1 miliar misal, timbul jadi 10 miliar. Nah, labihannya tadi riba narannya. Jadi emas kada boleh dihutangakan. Nah, itu wajib menjualnya, akadnya kontan, situ saya ini bayarnya pun kontan. Dan barang siapa puasa, nah sambungannya, barang siapa puasa, siapakah puasa lah, wajibkah puasanya, sunnatkah, maka berbuka ia dengan harta riba, tiada diterima puasanya. Nah ya, kalau jadi puasa sedangkan yang dimakan ini datang dari riba, tiada diterima puasanya. Dan barang siapa sembahyang padahal di dalam perutnya ada harta riba, tiada diterima oleh Allah Ta'ala sekali-kali sembahyangnya. Nah, jadi berat bener riba ini. Sembahyangnya kada diterima, puasanya kada diterima oleh Allah. Dan barang siapa memberi sedekah padahal harta riba, maka tiada diterima oleh Allah Ta'ala sekali-kali sedekahnya. Jadi mun orang tuh berbagi duit, hati-hati juga kita ya, kalau jangan asal terima. Maka sedekah kita atau yang orang bersedekah ini pun jangan menganggap bapahala juga, dilihat gawian seorang mengapa. Amun yang riba, nah itu kada diterima sedekah kita. Karena Allah Ta'ala terlalu murkanya kepadanya, kita terlalu murka. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya hai segala manusia, takut olehmu akan Tuhanmu, yaitu akan 4 perkara. Nah itu 5 loh kata, 4 perkara sebenarnya itu. Jadi yang kita takuti itu akan terjadi kena 4 perkara yang kita waspada, disuruh waspada. Pertama, tiada ada suatu kaum yang mengurangi akan takaran, sukatan itu takaran, melainkan diturunkan oleh Allah Ta'ala bala atas mereka itu. Nah itu satu. Jadi yang kita takutanin itu bila berusaha, jangan-jangan tak ambil hak pembeli. Jadi mun kita ini berjualan, bagus kita yang bakalah melebihi. Ibarat tatakan kain, lebihi sedikit, jangan mampus benar. Mencari yang mampus itu betengah jam aja menatap mana aja pas benar aja. Atau betimbang-timbang lebihi sedikit supaya kita melebihi tadi, ikhtiyat kita berhati-hati kalau kopinya tak makan hak orang. Nah itu jangan mampas benar tuh. Nah itu pertama itu. Maka bila kita kadang memperhatikan yang kaya itu, diturunkan oleh Allah Ta'ala bala atas mereka itu. Kita misalnya berjualan kadang memperhatikan timbangan, takaran, maka bala turun di rumah kita. Napa bala di rumah kita? Pertama, nah anak bini kita kada taat lawan kita, kada pemasian, liar aja kita, itu termasuk bagian dari bala. Nah kita perlu memeriksa, jangan-jangan usahaku ini banyak yang kada bagusnya atau tercampur-campur. Bini kada maasi, kita suruh bakal rudong, malah baung kaya lawan paha. Hanya kalau asalnya paha tertutup, rambut saja taungkai, jadi kita bakal rodong, munyak aku aja yang bini, baung kaya lawan paha sekali, yang kada masinarnya ya kalau anak yang kayak itu juga. Jadi bala di rumah tangga itu kada taatnya istri, kada taatnya anak lawan kita, itu jangan-jangan ini usaha kita tadi. Nah kita salah memberi makani anak bini, tak campur-campur yang haram. Nah yang kedua, mahal harga makanan. Nah itu hati-hati juga kalau yang menjual makanan ini jangan terlalu mahal di kita harga makanan. Di akhir zaman kena
harga makanan itu larang. Sembako aja kita. Yang ketiga, kurangnya segala buah-buahan. Nah, ini akibat tadi, akibat kita gawian kita di akhir zaman banyak melanggar perintah Allah Ta'ala. Namun kita di Palangkan kan masih tetuyuk buah-buahan ya lah. Lagi buah durian wah ini. Nah, masih banjir ya lah. Nah, karena di akhir zaman di akhir di suatu daerah tertentu ada yang buah-buahan tongalih. Nah, maka itu patut diperiksa. Jangan-jangan di antara gawian kita tadi ada yang kada bagus tadi. Dan tiada kaum yang mengubahkan akan janji. Nah, ini yang keempat. Bapandir, berjanji, tapi kada menepati di kita. Kada tahu-tahu. Padahal ada sudah pemandirannya. Nah, mudah kayak biasa sudah melanggar janji itu. Mudah kayak biasa, kada rasa ada apa-apa di kita. Nah, itu yang keempat. Maka bila sudah ada yang kayak itu, yang melanggar janji tadi, melainkan diminasakan oleh Allah Ta'ala atas mereka itu, dengan seteru mereka itu juga. Jadi yang membinasakan orang yang menyalahi janjian itu, musuh mereka juga. Diulah Tuhan membinasakannya. Bahkan jikalau tiada ada binatang di dalam negeri itu. Nah, orang ini kan di kampung itu, orang yang berjualannya culas, masyarakatnya memakan riba, bubuhan pejabatnya menyalahi janji. Nah, maka akibatnya seandainya nih kadada di dalam negeri itu binatang, jikalau tiada ada binatang di dalam negeri itu, sapi kadada, ayam kadada, itik kadada, niscaya tiada diturunkan oleh Allah Ta'ala hujan satu titik pun. Nah, jadi itu barakat itik itu kita sebenarnya. Barakat itik, barakat ayam, barakat kambing. Maka masih tarasai banyu hujan. Seandainya bubuhan binatang itu kadada, seandainya kadada tuh, jangan-jangan Tuhan ampih menurunkan hujan ke kampung kita ini. Nah, makanya kita sekali-kali bagus saya lo paraki itik, terima kasih itik lah ya. Iya kalau mabarak lawan itik nih. Itik melihat sapi, berterima kasih sekali-sekali kita ya kalau. Nah, jangan-jangan karena mereka itu Tuhan masih mau tuh menurunkan rezeki lawan kita. Maras Tuhan lawan binatang yang kehausan masih turunkan sidiin hujan, umpat-umpat kita kan nyamannya. Nah, itu bagian dari sanksi atau azab-azab Allah terhadap orang yang memakan riba. Nah, cuma di sini sebutin lah. Nah, amun dijelaskan masalah riba berataan waktunya kali cukup lah. Cuma yang paling wayah ini banyak terjadi di masyarakat, baik di pasar, baik di arisan-arisan, baik di tengah-tengah masyarakat, baik di perkumpulan ibu-ibu, perkumpulan bapak-bapak, macam-macam. Ini perkumpulan banyak ya Allah. Nah, yang paling ulun perhatikan sudah, yang sudah menjadi biasa, rasa kada apa-apa pun bahari aib benar, supan benar bahari. Zaman Siti Nurbaya Datuk Maringgih, supan benar bila menggawin ini nah. Wah, ini kada supan lagi. Apa itu? Mau kita mahutangi orang asal bayarnya berlebih. Wah, ini nih bahkan bisa diulah gawian. Mana hutang aja. Datang ke rumahku berhutang. Tapi kena bayarnya berlebih. Atau kitanya kada mau ulah gawian, kada kita ulah gawian. Cuma bila ada yang berhutang lawan kita, mau aja kita menghutangi asal bayarnya berlebih. Bapandir berdahulu nyawala mun berhutang lawan aku 100.000, bayar kena tengah 200. Itu bisa diulah gawian sudah wah ini pian. Bahkan bukan udah kayak ada sponsornya sudah. Padahal itu riba. Nah, atau misalnya nih riba yang samar, itu kan riba yang nyata sudah. Ini ada riba yang samar. Jadi hati-hati juga kita lah. Jangan kita mengambil keuntungan di riba, karena riba itu neraka kita.
Dan Nabi sudah memadahkan kadada keuntungan sebujur-bujur keuntungan kesugihan yang andaknya tuh di sumber riba kadada. Nah, kita misalnya datang orang ke rumah kita hendak berhutang. Jadi ujar kita, ayo ja, ku hutangi berapa garang? 500.000. Kita julungi 500.000. Tapi paham-pahamlah aja. Nah, kada dapang bapadah balabihi bayar, cuma paham-pahamlah nyawa aja. Berarti ada mengharap hati supaya dilabihi, itu pun juga riba. Nah, hati-hati pian nih. Jadi yang naran riba ini ada bapandir badahulu minta labihi. Nah, itu disebut riba narannya. Cuma pulang di sisi yang lain bagi yang berhutang, ini bagi yang berhutang pulang lah. Wah ini kan canggih juga ya kalau yang berhutang ini canggih wah ini. Bahari yang kada kawa guring tuh yang berhutang. Wah ini yang menghutangi yang kada kawa guring. Ya kalau kepikiran bayar kadanya han kada bayar juga aja. Nah, nah maka kita yang berhutang pulang misal ulun berhutang lawan pian 100.000. Maka ulun suatu saat kawa membayari duit ada 200.000. Nah maka ulun ini disuruh oleh Allah Ta'ala mengembalikan dengan kembalian yang terbaik daripada semalam. Ada lebihan ulun barikah labihi jadi 150 nah sekian atas dasar terima kasih ulun kepada pian semalam hakun mahutangi. Nah karena ulun yang berhutang yang malabihi bukan karena berpandir di pamulaan, maka lebihannya itu halal, lain riba. Atau 100 kita julungi, nah, kita bawakan durian 10 biji misal. Nah, durian 10 biji aja kita. Nah, apa ini aja? Jadi kita tanda terima kasih. Nah, nang kayak itu disuruh oleh Tuhan. Karena hal jazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan orang melainkan kita balas dengan kebaikan juga. Amun orang berbuat baik mau hutangi 100.000 kita balas 100.000 juga, itu kan ada balasan dari kita sebenarnya. Amun kita mampu kawa membalas. Amun kada kawa membalas lawan yang duit itu, balaslah dengan doa. Dan pian kita napa bebini pulang kita misal nya mati bini kisahnya nih. Mudah pian bebini pulang aja kita. Kada yang menyuruh bebini dua mah enggak dosa. Si bini seekong aja banyak dosa kita nih. Bini seekong aja banyak dosa. Pernahkah kita melajari bini kita tuh fardu ain sifat 20 fikih tasawuf bisa ada pernah kok. Padahal tuh kewajiban laki. Nah, cuma karena pian sudah meninggal bini nah mudahan ya kalau. Mudahan. Nah, itu maksudnya. Nah jadi amun kita kebetulan didatangi orang-orang hendak berhutang, kita mampu menghutangi, hutangi. Bila kita kada mampu menghutangi, kada usah dihutangi. Ya kalau? Nah, cuma bila kita menghutangi, jangan mengharap dilabihi. Mun mengharap dilabihi aja sudah riba tuh. Apalagi kita berucap. Baik ucapan itu berupa sindir-sindiran, apalagi terang-terangan, apalagi bertulis. Berhutang 100, bayar 150 bertulis. Berhutang 200, bayar. Nah, bagiannya ini tuh. Betul usaha narnya. Maka jar Allah Ta'ala, jar Nabi, kada ada keuntungan di riba, malah yang ada kerugian. Jadi berhujung pamulaan, berhujung kumpulakan, hujungannya kumpulakan, bah tak kumpul, garing sekalinya orangnya. Lalu yang tak kumpul tadi seakan jadi mau obatin ham, seakan berobat. Jadi sisa umur habis berobat ya. Kada jadi barakat narannya. Ada juga tak kumpul harta riba, bah tak kumpul banyak, dirampok orang. Habis karena rampok orangnya sekalinya. Nah, itu pun syukur alhamdulillah dirampok. Ada juga yang batok kumpul harta riba, tabakar sekalinya kebakaran. Nah, itu pun alhamdulillah daripada tamasuk kaparut lebih baik tabakar. Ya kalau. Nah, maka itu diantara bagian yang riba yang kita kada
Kadang menyadari bahwa terkadang riba itu jadi gawian hari-hari. Nah, wallahu a'lam. Kita baca ratib dulu. Al-Fatihah ila hadratul habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawalah ila ruhi sayyidina al-habib Umar bin Abdurrahman al-Atas sahibir ratib wa Syekhi Ali bin Abdullah barasum ila ruhi sayyidina al-habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah al-Atas usulihim wa furu'ihim anna Allah yataghashahum birrahmah wal maghfirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام والمؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله.
سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة
يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلمه وصوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا والصحيب الراتب قطب الأنباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العاصم إلى روح الشيخ علي ابن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العاصم وصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى رسالة أرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجاعين وضباق ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معوص الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها